Assalamualaikum. Oke teman-teman, kembali lagi di channel Burung Trucuk Reel. Sebelum lanjut, dukung di channel Burung Trucuk Reel dengan caranya klik like, komen, dan subscribe. Dan jangan lupa berlangganan di channel Burung Trucuk Reel. Oke, mari kita lihat burung trucuknya. Nah, ini video ini dibuat pagi hari jam setengah 7 pagi teman-teman. Apakah dia mau berkicau ya? Mari kita lihat sama-sama. Nah, dia mau sedikit. Nah teman-teman, burung trucuknya mau berkicau sebentar ya tadi. Apakah dia mau lanjut lagi berkicau? Kita lihat sama-sama.
Oke, kita lihat burung trucuknya. Dia mau berkicau sebentar-sebentar ya. Tapi belum keras, pelan-pelan sih. Oke teman-teman, burung trucuknya ini sudah saya kasih vitamin setiap 1 minggu sekali. Kalian kalau komen burung trucuknya kasih vitamin, Mas, saya sudah kasih vitamin 1 minggu sekali ya teman-teman. Menurut kalian gimana? Tulis di kolom komentar. Berbeda pendapat itu tidak apa-apa ya teman-teman. Nah, tulis di kolom komentar ya. Kalau saya sendiri itu ngasih vitaminnya 1 minggu sekali doang teman-teman. Kalian bagaimana? Jangan lupa komen ya.
Oke lah teman-teman, kita ketemu di updatean video-video terbaru lagi ya. Jangan lupa bantu di channel Burung Trucukril dengan caranya klik like, komen, dan subscribe. Dan jangan lupa berlangganan di channel Burung Trucukril. Jangan lupa subscribe channel Burung Trucukril dan channel nomor 1 saya, namanya Ardi Saputra, membahas tentang ayam Bangkok. Di channel nomor 1 saya, teman-teman, namanya Ardi Saputra. Oke, terima kasih, sampai ketemu lagi. Thanks for watching.